ام دست پێکێ دەبێژین هونگەلێک بخێر و خۆشی هاتن داخوانیا me ya çapemeniye wek hûn jî dizanin van demên dawiyê li ser zimanê Kurdî û nirxên kurdewar êrişên gelek berfireh pêk tên bi taybetî li gel desteserkirina çend şeredariyên me em jî îro li vê derê li dijî wan êrişan ji ra giştî re helwesta xwe em ê nîşan bidin em ê daxuyaniyên xwe hem bi kirmanckî hem jî bi kurmancî were parve bikin belê niha destpêkê hevberdevka me ya partiya me ya lijna ziman çand û hunerê Rêzdar Cemîle Turhalî dê ji were daxuyaniya kirmanckî pêşkêş bike belê kerem bike. Ezvona şima xêramê sarê çimo seramê em bazên mayê çapemenî şarê mayên Erciyayê ez ê dest pê bikerî bi kirmanckî dimara em bazê ma hem berfekê komisyonê ma Heval Dilbihar zî bi kurmancî dewam bikero dimara zî ma Tirkî dewam bikere helbet eger persê şima zî estî ma eşkenay person şima zî bikerî ez dest pê bikerî nika Avambiyayişê kobara rahettanika her tevri teada û êrişî ziwanê Kurdkî ser û amê û averberdiş. Şarê Kurdî semedê polîtikaya qedexekerdişê ziwanê Kurdkî ra heta evrozî zaf taadedî. Vaberû vîrê şima Kurdan bi hezaran qesed û kitabê Kurdkî binê her ra nimitîbî. Seba qisêkerdişê bi ziwanê Kurdkî zaf Kurdî ameyê qetil kerdiş, derb kerdiş û hesb kerdiş. Zindanan da seba Kurdkî hepsî Kurdî ra işkencê ameyê kerdiş. Polîtikayê çînkerdişiyekî hemû hikûmetanê Tirkiye rayberdî 2006 de bi destê qayûman ameyê dewam kerdiş. Seba ki şaredariyê ma hizmetê zafsiwanî şarê xwe re kerdin bi hedefê tifaqê faşîst û yewperestî bî û hedef. Hemşaredarê ma warê xorayîrberdişê heremiyê de averberdişê kar û xebatê pawtiş û averberdişê ziwanê Kurdkî û kulturê kurdewarî her warê cuyayê komelê de xebata zafhetî zafsiwanî averberdî. Coka rejimê qeyûman reyna verê xwe da şaredariyanê ma. Zihniyeta AKP û MHP hemazî nê polîtikayanê qeyûmê ra fêkvera nedê. Raya hîriyîn qayûm tayînê şaredariyanê ma Mêrdîn, Eleh û Helfetî kerdî. Qeyûman sifte projeyê mayê ziwan cinî û domanan hedef girewtî. Çimkî xebatê ziwan û cinî verê polîtikaya înan ê asîmülasyonê de asteng be. İnan waş dike xweverdayişê ziwanê bin bifînî. Çi heyv ki mavînenekî kiştek ra ziwan û kulturî ser û hêriş bi destê qeyûman beno û kiştekî bînarêzî konseranê Kurdkî yenî betal kerdine. Yenî qedexe kerdine. Lamazanekî deyîrê hîşe komelan de leteyekî mîrasî û kolektif yenî heseb nayene. Coka kes neeşken û înan qedexe biker û tehet ameyişê komelî sînordar biker û. Maseyê partiya demî çarçeveya rayîrberdişê heremiyê zafsiwanî û zaf kulturî de heme kar û xebatanê xwe de ziwanê Kurdkî û kulturê kurdewarî asta tevre corê de esas girewtî. Sebe pawtiş û averberdişê înan her milîra, her dem û her cadî bi avayekî şember, domdar, mayînde, xelker û netice girewte her kar û xebatanê mühîmî ma kerdî û bêro zanayîşkî ma do xwerdayîşê ziwanê xwe dewam bikerî.
Ziwan û kulturî yewbûyayîşî pêro neteweyan o. Teminatî yewbûyayîşî komelkî. Verba ne ciyakerdişî û qedexan mawazenekî herkes verba ne helbes bigero û mavenga herkesî danê der û dorê ziwan û kulturî de verba qayman yewî bibe û wayirê îradeyê şarê xwe bivêjî. Şarê Kurdî îradeyê xwe ra wîzîr wayir vêjiya do ew rozî wayir bivêjiyo. Ganî hikûmeta AKP û MHP'yî polîtîkaya lêminê ya qeyûmî ra fek vera bidî. İradeyê şarê ra gere nîşan bidî. Ma bi rehetî nerasayê ne qonaxê. Ma zaf berdeldayî. Vatı kes ne wa jomare doz û dawaya ziwanê xwe fek vera dî. Ma du bi aynı tabiat û xûretî doz û dawaya xwe bidomîne. Bi ne vesîleyê ma reyna eşkera kenekê ganî ziwanê Kurdkî bibe wayirê statûyê fermî û ziwanê perwerdeyî. Heta ki ma heqê ziwanê xwe bi dest bifînî ma do nevinderî. Weş bû xwewerdeyîşê ziwanê Kurdî. Spas kena. Eka em bazîma heval dilbihar bi kurmancî dewam bikerim. Gelê me yê têkuşer û azadîxwaz. Êriş û zext û zordariyên li ser zimanê Kurdî ji destpêka komarê heta niha bi awayekî bê navber didomin. Di ser sala çoyî de desthilatdarên yekperest ev welat kirin goristana çand, ziman û hemû zimanên li vî welatî kuştin. Êrişa herî mezin jî wek tê zanîn li ser zimanê Kurdî hat kirin. Ji ber êriş û zordariyan gelê Kurd bi hezaran qaset û pirtûkên Kurdî dibin axê de veşartin. Ji ber axaftina bi zimanê Kurdî gelek Kurd hatin qetilkirin, derbkirin, işkencekirin û girtin. Di zindanan de ji ber Kurdî girtî hatin hêlan. Bi sed salekê zext û zordarî bi awekî dijwar li ser Kurdî û nirxên kurdewar hatin meşandin. Di ser sala 21 de jî hêjî li Tirkiyeyê zimanê Kurdî wekî zimanekî qedexe, nenas, nediyar û tunetê hesibandin. Di hemû desthilatdariyên Tirkiyeyê de feraseta tune hesibandin, redkirin, pişaftin û hewildanên ji holêrakirina zimanê Kurdî hêjî tên domandin, zêdekirin û kûrkirin. Hişmendiya yekperest a ku bi neyartiya Kurdî hêjî polîtîkayên xwe didomîne, niha jî bi awa û rêbazên cuda hewil dide ku Kurdî ji holê rake. Ji bo vê jî gelek rê û rêbazên nûjen diceribîne. Polîtîkayên çandkujî û zimankujiyê yên ku 100 sal berê niha hatibûn sîstematîzekirin û meşandin, heta niha xisareke mezin di warê zimanî û çandî de derxistine holê. Ji serê sersala 21 heta niha ev polîtîkayên zimankujiyê bi destê hikûmetan, müfettîşên giştî, memûrên rêveberiya awarte hatine meşandin û bi zagonên taybet ji bo va bingeh hatiye çêkirin. Bi raporên veşartî, bi cezayên pareyan, bi qedexe û zextan, bi revdarên qirkirina spî û bi çalakiyên pisporane yên mühendîsiya siyasî hatiye xwestin ku ev polîtîka bigihin encamekê. Gelê me hêja. Ev polîtîkayên ku 100 sal berê niha hatibûn sîstematîzekirin, îro jî ji aliyê qeyyûmên hikûmeta faşîzan ya AKP û MHP hêjî tên domandin. Bi destê qayyûman ev polîtîka adapteyî şert û mercên îro kirine û dixwazin bi riya pergala qeyyûman encam bi dest bixin.
lewma dîsa qayyum tayinî şaredariyê me yên Mêrdînê êlihê û xelfetiyê jî kirin û vîna gel bi awayekî dagirkerî desteser kirin. Bi tayinkirina qayyuman berî her tiştî weke her car destdirêjî li zimanê Kurdî û nirxên kurdewar kirin. Di malperên şaredariyan de xizmeta bi Kurdî rakirin, li gel desteserkirinan jî li gelek cihan konserên bi Kurdî hatin betalkirin, qedexekirin û êrişên li ser zimanê Kurdî zêdetir û berfirehtir bûn. Li dijî va polîtikayên tûnekirinê bêguman gelê Kurd li dawiya çaryeka sed sala bîstemîn de bi daxwaza azadiya çand, ziman, nasname û nirxên xwe yên neteweyî dest bi têkoşîna parastin û pêşvebirina nirxên xwe yên neteweyî kir. Bi vê têkoşînê re zimanê Kurdî roj bi roj bi pêş ket û berbelav bû. Îro jî bi milyonan Kurd ji bo parastin û pêşvebirina azadiya zimanê Kurdî tevî hemû zext û zordariyan têdikoşin û li ber xwe didin. Em bi hêsanî negihîştin vê qonağê. Me gelek berdêldan. Bila tu kez nebêje qey em ê dest ji doz û têkoşîna zimanê xwe berdin. Em bi tu awayî nahêlin ku zimanê me di tariyê de bimîne û tu nebibe. Qayyum û hêzên ku îro hewil didin vîna gelê Kurd desteser bikin û ji holê rakin bila baş bizanin ku zimanê Kurdî hebûn nîrx û xeta Kurdan a bingehîn a herî sor û jêneger e. Me çawa heta niha ji bo zimanê Kurdî têkoşîn kiribe, em ê ji îro şûn de jî bi hemû xebatan bi xîreteke mezin têkoşîna xwe li her derê bidomînin, berfirehtir û mezintir bikin. Em wek dem partî li ser bingeha polîtikayên pirzimanî û pirçandiyê dê her dem û li her derê têkoşîna xwe ya ji bo zimanê Kurdî û hemû nirxên kurdewar bi awayekî herî şêmber, domdar, mayînde û encamgir bilindtir û berfirehtir bikin. Gelê me hêja bi vê bûneyê em careke din dibêjin divê zimanê Kurdî bibe xwedî statûyeke fermî. Divê zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdehiyê. Divê hemû qedexekirinên li ser zimanê Kurdî ji holê bên rakirin û zimanê Kurdî li her derê bikare bê bikaranîn. Ji bo vê jî em bang û gazî li hemû Kurdan, li hemû partî, sazî, platformên azadîxwaz û demokratîk û hemû derdorên mirovahî parêz dikin ku di serî de li Kurdistanê li herî cihekî ku Kurd lê dijîn li dijî her cürreyê qayyum tunehesibandin û hewildanên ji holê rakirina zimanê Kurdî têkoşîna xwe ya hişmendî, rêxistinkirin û perwerdehiya zimanê Kurdî li her derê bilindtir û berfirehtir bikin. Bijî zimanê Kurdî her bijî têkoşîna ji bo zimanê Kurdî. Sêzdeyê mijdara 2024 lijna ziman, çand û hunerê ya Dem Partiye. Maspaskeni. Değerli Türkiye halkları, şuradan da özellikle ifade etmek istiyoruz ki bildiğiniz gibi 4 Kasım 2024 tarihinde 3 belediyemize kayyum atandı. Bu kayyumu bize sıradanlaştırmaya çalışan, normalize etmeye çalışan anlayışa elbette ki söyleyecek sözümüz var. Kayyumu bu toplumun, bu halkın kaderi olarak bize göstermeye ve dayatmaya çalışan zihniyet, bu halkın varlığını da ne yazık ki ortadan kaldırmaya çalışmaktadır. Çünkü hepiniz de biliyorsunuz ki buradaki idari bir işlem Türkiye için bağlayıcı olan anayasa, uluslararası sözleşmelerin
hiçbirine uymaksızın gerçekleşen bir idari tasarruftur. O yüzden biz buna bugüne kadar darbe dedik. Kayyum bir darbedir dedik. Halkın seçtiklerini meşru bir şekilde parlamentoya veya idari meclislere gönderen halkın seçme ve seçilme hakkına yönelik olan bir darbedir bu. Bakın bugün sadece belediye başkanlarına tırnak içerisinde geçici görevlendirmeyle normalize etmeye çalışan iktidar, bugün atadıkları hiçbir belediyemizde meclis üyelerinin dahi belediyelere girmesine izin vermemektedir. O bölgede yaşayan, meclis üyelerini seçen ve bir seçimle seçilmiş olan o halkın tümden iradesini yok saymaktadır. Evet, 4 Kasım'da 3 belediyemize kayyum atandı. Kayyumun ilk yaptığı icraat ne oldu biliyor musunuz? Geldiği gibi ilkin o belediyelerin Kürtçe web sitelerini ortadan kaldırmak, belediyelere ait olan sosyal medya hesaplarında orada yazılmış olan Kürtçe ifadeleri çıkarmak oldu. Yani soruyoruz iktidara, sizin Kürtçeyle ne sorununuz var? Sizin bu halkın seçtiği belediyelerle ne sorununuz var? Sizin Kürtçe dilini konuşmak isteyen sosyal medya hesaplarında sadece bir Kürtçeyi görmeyi neden bu halka çok görüyorsunuz? Bu saldırının amacı nedir? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Dil Kültür Komisyonu olarak elbette ki burada sözümüzü kurmaya, toplumla sözümüzü her alanda birleştirmeye devam edeceğiz. Şunu da ifade etmiş olalım. Bugün kayyumun uygulamaları ne yazık ki Türkiye'de bir rejim haline gelmiş durumda. Ve bugün ne yazık ki bazı başka belediyeler Kürtçe'ye yönelik olan bu tahammülsüzlüğü görüp tepki göstermesi gerekirken, bugün Kürtçe konuşan halkların yanında olması gerekirken, omuz omuza olması gerekirken, ne yazık ki Kürtçe konserleri yasaklamakla kayyumun eksik bıraktığı ne yazık ki kısmı doldurmaya çalışıyorlar. İsteyerek ve istemeyerek. Evet, kayyum ne yazık ki toplumlara ve tüm demokratik kitle örgütlerinin bu aşamaya getirmek istiyor. Kürtçe'ye yönelik olan tahammülsüzlüğü bir kural haline getirmeye çalışıyor. Oysa ki hepiniz biliyorsunuz ki iptal edilen bu konserlerin hepsi ve bu konseri veren grupların zaten albümleri yasal olarak her yerde satışı yapılan ve bunların yasal izni alınıp biletleri satışı yapılmış olan konserlerden oluşuyor. Yani sonuç olarak ne yazık ki Kürtçe'ye yönelik olan bir tahammülsüzlük, saldırı başka belediyeler eliyle de kayyumun pratiklerine benzer bir şekilde sürdürülmeye çalışılıyor. Bunu kabul etmiyoruz DEM Parti olarak. Dünyadaki bütün demokratik sistemler kendi çok kültürlülüğünü, kendi çok dilliliğini esas alır. Çok kültürlülük ve çok dillilik her zaman ulusal birliğin teminatıdır. Toplumsal barışın teminatıdır. Toplumsal barışın olabilmesi için bütün toplumlar nezdinde bir dil barışının olması lazım. Kürtçenin bu kadar halen herkes tarafından bir saldırının hedefi haline getirilmesini açıkçası kabul edilemez buluyoruz. Çağrımız bütün kamuoyuna, bütün Türkiye kamuoyunadır. Kayyumun yaptığı bütün antidemokratik uygulamaların karşısında durmak istiyorsak, bugün Kürtlerle, Kürtlerin diliyle yan yana durup, omuz omuza durup sahiplenmek olmalı esasında yapacağımız. Yasaklamak değil, iptal etmek olmamalı. Bugün iktidar ne yazık ki bu saldırılar üzerinden kendi varlığını başka halkların, başka toplulukların yokluğu üzerine kurmuş olduğu bu tuzağa düşmeyelim diyoruz. Buna izin vermeyelim diyoruz. O yüzden bütün demokratik kamuoyunu, bütün Türkiye halklarını Kürtçe dilini sahiplenmeye ve Kürtçenin
Kürtçe yönelik olan bu saldırıya karşı tepki göstermeye davet ediyoruz. Teşekkür ederiz arkadaşlar.